Ñañaykuna, turaykuna, allillanchu, qhalillachu, waliqllachu. ¿Cómo están, queridos estudiantes? El día de hoy les he traído una bonita canción. Aviunchay, no es cuando quieras te aplano, manan chay takichachu. Llaqtay usucha takichatan aparimuykichis. Aviunchay, aeroplanuschay, ¿no es cierto? Muy bien, vamos a aprender a cantar este hermoso canto junto contigo. Ya van a cantar después de mí. Esta cancioncita, estas letras hermosas son de nuestro Turay Gualberto Apaza. ¿No es cierto? El único que defiende nuestro idioma quechua con sus hermosas letras en su canto. Por ello vamos a empezar a cantar. Después de mí, ustedes van a cantar. ¿Sí? Muy bien. Las letras dice así. Aviunchay, aeroplanuschay, aviunchay, aeroplanuschay, wasiman aparapullaway, llaqtayman saqirapullaway. Mamaysi kuyayta waqashan, taytaysi tristita purishan, wawanwan manaña tarispa, churinta manaña tarispa. Mamayqa yachallarancha, taytayqa sabillarancha, Limapi triste waqasqayta, karu llaqtapi kuyay purisqayta. 1000 soles manchay turuskanki, 1000 precio turuskanki, kunansi cambiachisayki, kunansi sencillachisayki. Wakinwan asnu rantinaypaq, wakinta kuchi rantinaypaq, wakinta p'asña rantinaypaq, wakinta warmi rantinaypaq. Asnuypi sillakusaqraqtaq, kuchipta ñak'akusaqraqtaq, warmiwan puñukusaqraqtaq, wakayta vendekusaqraqtaq. Santo campotas aykurusqani wasipaq pinsaspa, calaveratas much'arusqani warmipaq pinsaspa. Santo campotas aykurusqani wasipaq pinsaspa, calaveratas much'arusqani warmipaq pinsaspa. Casi, casi pierdo la vida por esa chola traicionera. Casi, casi pierdo la vida por esa chola traicionera. Kusa ñañaykuna, turaykuna, ¿cómo es posible que nuestro Turay Gualberto haya entrado al cementerio pensando que era su casa? ¿Cómo es posible que haya besado a una calavera pensando que era su esposa? ¿Dónde perdió la cabeza? Maypin chinkachiranki turu machaykita, Turay? Maypin. Así de hermoso son nuestras letras. Bien, queridos estudiantes, ñañay Turay, ñan chayaramuniña kay sumaq takichata q'ipiyukuspa. Queridos estudiantes, ya llegué con las letras de esta hermosa canción Aviunchay Taki de Gualberto Apaza. Muy bien. Ustedes van a empezar a cantar junto conmigo. Primero vamos a cantar, luego vamos a traducir y así completamos el libro número 4, porque ya estamos en el nivel avanzado. Muy bien, cantamos a la voz de tres. Huk, iskay, kimsa. Aviunchay, aeroplanuschay, aviunchay, aeroplanuschay, wasiman aparapullaway, llaqtayman saqirapullaway. Mamaysi kuyayta waqashan, taytaysi tristita purishan, Wawanwan manaña tupaspa, churinta manaña tarispa. Mamayqa yachallarancha, taytayqa sabellarancha, Limapi triste waqasqayta, karu llaqtapi kuyay purisqayta. Mamayqa yachallarancha, taytayqa sabellarancha, Limapi triste waqasqayta, karu llaqtapi kuyay purisqayta. 1000 soles manchay turuskanki, 1000 precio turuskanki, kunansi cambiachisayki, kunansi sencillachisayki. Wakinwan asno rantinaypaq, wakintaq kuchi rantinaypaq, wakintaq asña rantinaypaq, wakintaq warmi rantinaypaq. Asnuypi sillakusaqraqtaq, kuchiyta ñakakusaqraqtaq, warmiywan puñukusaqraqtaq, wakayta vendekusaqraqtaq. Santo Campotas haykurusqani wasipaq pinsaspa, calaveratas mucharusqani warmipaq pinsaspa. Santo Campotas haykurusqani wasipaq pinsaspa, calaveratas mucharusqani warmipaq pinsaspa. Casi, casi pierdo la vida por esa chola traicionera. Casi, casi pierdo la vida por esa chola traicionera. Chaynata chaynachatan nisqa kay sumaq takicha, ñañaykuna, turaykuna. Muy bien, ahora vamos a empezar a traducir esta hermosa canción. Dice, avionchay, aeroplanuschay. Ustedes van a traducir al costadito. En el ejercicio donde les voy a enviar es un espacio en blanco. Así, turachay. Aquicito van a escribir todo en quechua y aquicito en castellano. Chaychata llank'ankichik. Muy bien. Avioncito, aeroplanito, así van a poner aquicito, ya saben, en el espacio en blanco. Wasiman aparapullaway, llévame a mi casita. Llaqtayman saqerampullaway, déjame en mi tierra. Chaynachatan nishan kay chapi ñañay turay. Kay chapitaqmi nishan, mamaysi kuyayta waqashan. Mi madre llora muy triste. Taytaysi tristeta purishan. Mi padre camina triste. Wawanwan manaña tupaspa. Al no encontrarse con su hijo. Churinta manaña tarispa. Al no encontrar a su hijo. Mamayqa yachallarancha. Mi madre seguramente sabía. Taytayqa sabellarancha. Mi padre seguramente sabía. Limapi triste waqasqayta. Lo que sufro en Lima, lo que estoy triste en Lima. Chaynachata nishan kaychapi. Karu llaqtapi kuyay purisqayta. En otros pueblos donde ando triste. Chaynachata nishan kaychapi ñañay turay. Kuti bis iskaykama, dos veces. Ya, muy bien. 1000 soles manchay turuskanki, 1000 soles, das miedo, eres el precio de un toro, dice aquí. 1000 precio turuskanki, 1000 en quechua es 1000 soles. Entonces dice, 1000 soles eres el precio de un toro. Kunansi cambiachisayki, ahora te voy a hacer cambiar. Acasito dice, ahora te voy a hacer sencillar. Wakinwan asno rantinaypaq. Con alguno de mi dinero compraré mi burro, dice ahí, asnochata rantikunqa. Wakintaq kuchi rantinaypaq, la mitad para comprar mi chanchito. Wakintaq p'asña rantinaypaq, la otra mitad para comprar a su p'asña, a su mujer. Wakintaq warmi rantinaypaq, ahí sí, va a comprar con la otra mitad una mujer. Muy bien. Asnuypi sillakusaqraqtaq. En mi burro voy a cabalgar. Kuchiyta ñakakusaqraqtaq. Mi chanchito voy a matar. Warmiywan puñukusaqraqtaq. Con mi mujer me dormiré. Wakayta vendekusaqraqtaq. Venderé mi vaca también. Santo camputa saykurusqani wasiypaq pensaspa. Kaychapitaqmi nishan, me entré al cementerio pensando que era mi casa. Calaveratas mucharusqani warmiypaq pensaspa. Besé a una calavera pensando en mi mujer. Chaynachatan nishan, kaychapitaqmi nishan, casi casi pierdo la vida por esa chola traicionera. Muy bien, hemos terminado de traducir esta hermosa canción. La tareita que ustedes tienen es escribir en quechua y en castellano. Aquí su quechua y aquí su castellano. Ñuqawanqa ñañay turay tupananchiskama.